abantu abagotu nabo igobono batari kwenyara bagendrete kwelikia chikaunti emerongebere county ya Kisii ngati chikaunti chemerongebere abantu abagotu bagendrete kwelikia ase chinsemo ao omurobuliyo chakali tukule Jumatatu ningogo ikomwelio lituko liankyo kolengana menyiko rwa sensemo ya bonchari ni gobono bagania serikali kwemukige tambukire na komenta matuka yokubwatekana buna abantu abange abagotu bo igobali batali kwenyara nigo bagendrete komentali tuko chia selinde na gote una umurobuliyo oisekoera lituko liankyo abanga okonyora mbara ilikia nigo basabira matuka yokomentwa eli abantu bonsi banyali kwelikia sumurobuliyo abantu abagotu bo igobali batali kwenyara nanyorete ripoti ga yukwelika kwetera abatete na asomugani ekerongo cha kwelika nigo ngopetinga serikali gutagakonyera asitinjira tibere gusisa penjemo yorokwa yondo yokaya yondo mochemani ya bero kese ni msiachiwe moro velio no chaka itiko ya Jumatatu no chaka bia na nembiyoga ndete sokokuwa challenges ngeringa abantu barabange wono nonye toira matuka kujikwera mambi otro jinga abantu baitumba konyakora oikerana asenge njaba okisabatu mituko cha iko barabake abantu birabange ona twa kusabanya ya kunyalikana kanga matuko na bamendwa nonye kuchiemi kinde igatwa ko matuko na nabire kujakera mande na Tuesday aliranje kana abantu makabira